Assalamu alaikum. Ibá hon? Ibá óilde mastor Muhibbullah sáb. Ózone hoibá de ibáre hon fusár ká gorá foré. Accá, ibá hon? Hozone sinno? Zará video sór, hámecá video sódde asé, ítara sinit faro. Kiyólla video ibá loiyóre lagatar banai de tálla. Ar uggúa zibá mastor Muhibbullah sábore sine, social media loiyóre hom taallukot, híbare daháiso. Ibá hon, ibá hon. Híba juab ki de só sai. Ibáre no hom sinibo. Ibár nam óilde mastor Dil Muhammod. Accá, ehón ibár góthona ki? Ibá hoçé? Ibá kiyólla dóra háiye? Ibáye koumolla ki goijjé? Ibá hon tokkar manúic? Ibá hoóñttu loti forisoto? Accá, ibá Ruáingalla goijjé de goijjé, Bangalilla ki goijjé ibá? Agottú añára 2014 mazé wafes zai. Ibáye Ruáingalla goijjé de hín baade agottú Bangalilla ki goijjé de yíanot foóñsi. Bangladecór sorkarolla ki goijjé de yíanor mazé zai. Mastor Dil Muhammod hoódde ibá uggúa 2014 mazé BGB, BGB óilde Bangladecór ziín hálor háñsar mazé, tásar mazé bordaror gurat turat táke, ítarare hoóde BGB. Bormar ziín hodún hálor háñsar tásar táke, ínore hoóde BGP. Lasor uggúa P, Bangladecór lasor uggúa B, ódode. Tóile ehón BGBr Cahid Mizanur Rahman hoiyóre uggúa Bangladecór uggúa sorkari manúic, mani BGBr uggúa fulic. Ibáre Bormar, Myanmaror hodún BGP ye dóri loi gíl goi, guliyó maijjíl. Zettór mazé ibáre loi gíl goi, Ruáingar bútottu óite, Mog Bormar bútottu óite, honó uggúa maincé maitté de héndilla nái. Ei BGBr zibá Cahid Mizanur Rahman accíl, híbare hon zagat loi gíl, hoçé raikkíl hoódde cis híanor babote honíkka nozainto. Hé zagar mazé mastor Dil Muhammod hoódde híbaye ibálla buliyóre abas tuillé Bormar sorkaror hañsé. Yián ekkán bicí bodda ekkán cis, Ruáingalla buliyó ar Bangalilla buliyó. Ei manúic uggúare to arrest goijjé. Ehón arrest goijjé de hoóñtte? Zettór mazé mastor Dil Muhammod óite ar 1 miliyon foijjonto Ruáinga zettór mazé Bangladecór hékule sára lobolla aiccé, mastor Dil Muhammode honó uggúa organization no bana, zeénki mastor Muhibbullah sábe ARSPH banaiyé, saito buli mastor Dil Muhammod zibáre arrest goijjé 2023ot, híbaye uggúa banai faitto. Lekin híbaye no bana. Héndilla Bormar torfóttu becá becí delegation ókkol Ruáingar babote bordaror hañsat accíl. Ar héndilla kemfor mazé Bangladecór sorkar loi miliyóre delegation ókkol accíl. Iínor loiyóre gírar ekulot de ekule tíyaiyóre hotá hoóilde híba óilde mastor Dil Muhammod. ဘာမှဆိုရင် အဲ့ဒါ ကျွန်တော် ပြည်တွင်းမှာ ဒုက္ခစေတာ ကျွန်တော် တခါမှ အဲ့ဒါ လုံးဝ ဆိုတော့ ဥပမာက ခေါင်းဆောင်တယောက်အနေနဲ့ အခုက ဟလာ တစ်ဖက်ကလည်းပဲ ဒီလိုပြောတယ်၊ နောက်တစ်ဖက်ကလည်း နှစ်ဖက်စလုံးက ဒီလိုပဲပြောနေတာပဲလေ။ ကျွန်တော်တို့က အားလုံး ဘက်အားလုံး မေးထားတာကို တစ်ဖက်ကလည်း ဒီလိုပဲပြောတာပဲ၊ ဟို ဒီဘက်က ဒီတိုင်းရင်းသားတွေပဲ ဒေသခံတွေပဲ ဟလာ ဥပမာတို့ဘက်ကလည်း ဒီလိုပဲပြောတာပဲ။ နှစ်ဖက်စလုံးက ဒီလိုပဲပြောပြီးတော့ တင်းနေရင် ဘယ်လိုလုပ်ပြေလည်ကြမလဲ။ အမှန်မှာ တိုင်းရင်းသားက affected မဟုတ်ဘူး၊ ကျွန်တော်တို့က အဓိက affected။ Affected လူတွေက နည်းနည်းပြောတာကို နည်းနည်းနားထောင်ပေးရမယ်။ Up to international team, we seek justice, we seek our rights looted from the Myanmar government. My opinion, I'm not believe Myanmar government promise. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. I am Dil Muhammad from No Man's Land. This canal divided Bangladesh Myanmar border. After this canal, 150 feet from here, this canal, Myanmar government established strongly border fence. We came here last year to escape Myanmar military brutally crackdown to save our life. Zibáye hoóilde ki, añára Ruáinga wafes zaiyum boi, zodi se añárar don doulot ar añárar ziyán ekkán citizenship right asé, yíanoré wafes dile, añára zaiyum boi buli hoiyóre, becá becí maincóre fisóttu loiyóre, híbaye tíyaiyóre Bangladecór zobinor uore tákiyóre, Bormar delegation, media, héndilla government official, military ókkol loiyóre hotá hoiyé. Híyantu tákite tákite 2023 foijjonto aiccé. 2023or mazé Bangladecór sorkar loi ar RSO hoiyóre zibá uggúa group asé, híba loiyóre miliyóre Alikinor héla zero point no man's land or mazé operation goijjé. Opponent organization or opponent group or maincé Mastor Dil Muhammador babote íba ARSA loiyóre link asé buli hoiyóre sorkarore report diyé, sorkarore complain goijjé. Yíanolla buli Mastor Dil Muhammadore Bangladecór sorkare 2023 or mazé arrest goijjé. Arrest goijjé de híyan tulota e foijjonto híbar babote, híbar family r óite, Rohingya zatir óite, international community r óite, Bangladecór sorkaror torfóttu honó report diya no za. Zeénki híbare hoçé laikké ehón, hoddúr loi giyé, híba ki zinda asé náki nái. Kissú kissú híbar advisor, híbar fúañti tákito de maincór report mutafek, híba ehón Kumilar ziyólor mazé asé hoiyé de héndilla fúna zar. Ar zará recently Bangladecór kemfor mazé Rohingya leader boniyóre ham goródde asé, youth activist ókkol zará social media ttú ham goródde asé, main ground or mazé ham goródde asé, tuáñralla buliyóre ekkán message. Yián kiyán hoilé, añára mastor Mohibullah sáfore hotodin maincé híbare hone maijjé, hon kiyólla maijjé, keéngori maijjé hoódde inor babote hotodin tuaiyé. Zetín tuaibó tuok, honó ekkán result no fa. Abas tulóiya thík no de tálla. Allah taré jonnot nosib gorouk, beca beci Rohingyalla buliyóre ham goijjé. Tóile híba cóhid ói giyé, aijja zibá zinda asé buli hoiyóre zana asé, híbare honikká no tuar. Tuñí yó koumolla ham gorór. Zudi hailla bínna tuáñr ekkán endilla ekkán hádasa ódde óite gile tuáñr babote honikká abas no tulibó. Tuñí ibár babote no tulódde tálla. Ze manúic zinda asé híbare no tuar. Mori zagói de híballa buli añára beca beci ocánti ókkol zahér gorí. Mogor aijja zinda asé de íbar babote añára honikká ocánti zahér no gorír. Yián ekkán añárar obbác. Ze Bangladecór zobinot aiyóre level 3 accíl de, héçe uggúa history accíl. Ze history mazé buzáiye, zodi uggúa gas síra gorí loiyóre báñgi félai fare, duwá loile báñgte arekká mockil ó, tinnúa loile arekká mockil ó, sairgúa loile beci mockil, fañssúa loile ekbar de báñgi no fare. Héng hoiyóre ekkán history asé. Onorá híyan foriyóre, foille no óibo, híyanor maánire yó dile mone gañti loiyóre buzi loiyó. Aijja tuñí ar uggúa manúic zinda asé de íbar hóbor, híbar babote abas no tulór mani, tuñí uggúa koumolla ham gorór, hailla bínna tuáñr óri óit fare, tuáñlla yó honikká abas no tulibó. Hétalla añárattú mili zuliyóre, híyabala Cék Hasinar sorkar accíl, ehón notun zibá sorkar aiccé, híbare añárattú zentú fare héntu request goríyore ibár babote abas tulón sa. Ar híba ye group ot loi link asé hoódde, yiánor babote yó tuáñttú hoddúr ciz zana asé, yián tuáñttú zasai gorón sa. Zasai gorí baade híballa tuáñttú abas tulón sa. Yián tuáñr ekkán zimma. Ar Bangladecór uore ekkán zimma dóilde Bangladecór sorkarottú yó ói cizgán monot rakón foribó, ze cizgán zibá Cáhid Mizanur Rahman, híbare zettót dóri loi gilgói, honó uggúa Rohingyar torfóttu óite, Bormar sorkaror official maincór torfóttu óite, Mog, Borma, Rohingya, inor torfóttu honikká abas no tulé de thaimor mazé, en musibotor thaimor mazé, Mastor Dil Muhammode ei Bangladecór sorkari manúic íballa buliyóre abas tuillé de, yiáno Bangladecór sorkarottún monot raká foribó. Yián monot rakíyore ki gorá foredde? Yián monot rakíyore ei manúicgua ki sóiyi náki misá? Ibár uore zin hodún elzam diyé, iín ki sóiyi náki misá? Yián saiyóre, zasai goríyore, todonto goríyore, Mastor Dil Muhammod hoódde híbare eri donnán beca beci zorurot. Yián Bangladecór ekkán zimma. Híbiye Bangladecóre ek thaime modot goijjé de hétalla. Ze thaimor mazé Bangladecór sorkaror manúicolla abas tulóiya honikká no accíl, hé thaimor mazé híbiye abas tuillé, yiánolla buli. Te ei Mastor Dil Muhammodor babote tuñí hoddúr zano, hoddúr sino, híbar elóm hoddúr, híba hon farar, híba koumolla hoóñttu lóti ham gorér, híba 2014 mazé híbiye Bangladecór sorkarolla ham goijjíl de, yiánor babote tuáñttú ki idea asé? Ar híba Bangladecór zobinor uore aiyóre, híba Kutufalong, Baluhali, Thenghali, Zamtoli, ei zaga inor mazé sára no loiyóre, no man's land, zero point or mazé kiyólla buliyóre zaga loiyé de, ze zagar mazé zanor honó guarantee nái. Hé zagar mazé híbiye sára loiyóre táikke. Íbiye 2017 mazé, 2017 ttú 2023 foijjonto kemfot aiyóre koumolla ki ki goijjé hoódde, yiánor babote tuáñttú hoddúr buddí asé? Íbare añárattú hoddúr gorí ijjot gorón sa, híbar hamoré añárattú hoddúr gorí respect gorón sa hoódde ciz yiánoré yó tuñí añáre lekí di aiccó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.